nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw nsen online radio lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai nu wa ji nban yawng, ngwipyaw hkam kaja, myit ngwi simsa ai chyeju ni hkam la lu mu ga law. Dai ni, Jun shata 25 ya, laban bat 3 ya shani re, Jinghpaw shata, jahtum ta praw 1 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga hpe hti sumru la ai hpang, ramma lamang hte buga shiga, hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Mahte a laika, daw kaba 7, kaji 15 kaw na 20 hta na rai nga ai. Sagu pyi hpu nna kraw kata ai gaw amya sha na, myit rawng ai jahkyawn ni rai ai myihtoi masu ni hpe sadi mu. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na jat chyum mungga hpe hti sumru yu shaloi e, myihtoi masu ni a lam hpe na la lu ga ai. Yesu gaw sagu pyi hpun da ai jahkyawn ni hpe sadi mu, lam ni hku nga yang, ntsa lam lai kyang hte masha ni mu hkra galaw chye ai ni, myit su masu ai ni hpe sadi na matu, kasa ni hpe tsun da nga ai. Amyu kaja ai hpun gaw, myu kaja ai asi sha si ya na re zawn, myu n kaja ai hpun mung, n kaja ai asi sha si na re lam, kahtap nna anhte hpe dai ni na jat chyum mungga hta ja ja shadum da ya nga ai. Myen ga malai nga ai. Akri hpe yu yang, hpun hpe chye lu ai. Ashan hpe yu yang, hpun a ntsa lam hpe chye lu ai, ngu ai ga malai rai nga ai. Anhte ni mung, prophet ni, myihtoi ni a ntsa lam namchyim n nga ai, hkaw tsun ai lam ni hte, shanhte a n kaja ai lai kyang ni, myihtoi masu ni, Hparishe masu ni a lailen ni hpe koi yen nna, myu kaja ai hpun kaw na, kaja ai asi si lu ai ni byin hkra, Karai Kasang a chyeju hte shakut sa nga ga ngu, n-gun jaw dat lu ga ai. Ya matut nna, Sara Jawn Nye Seng Tu shana ya na, dai ni na nampu, hpaw ni na namsi, ramma lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkungga tsawra ai shiga madat nga ai nu wa hpunau ni hte ramma manaw manang ni, ndai bat na ramma lamang hta, tinang a amying shingteng hpe gara hku gaw sharawt na ngu ai ga baw hte seng nna kam karen ya mayu nngai law. Tsawra ai ramma kanau sha ni, masha langai a mying, na ai hte rau, shi a mying hte shi a gumhkawng shiga ni hpe i kalang da myit yu na sha rai nga ai. Shi gaw gara maga ning tawn ai, idea kaja ai wa kun, ging shalat ai lam hta kung kyang ai wa kun, nyam marai kaba ai wa kun, mying gumhkawng ai wa kun, hkrat sum ai wa kun, yaw shata pandung kaba ai wa kun, ngu zawn re ni hpe mu mada chye nga ga ai. Dai hta, tinang gaw gara shara gaw shang sap taw nga sai kun, ngu ai hpe myit yu mai nga ai re. Tingkyang amying shingteng masat ngu ai hta e, tsawra ai ramma kanau sha ni, mying langai tsun dat ai hte rau, ndai wa gaw byin ai masha kaja langai re, shing n rai ha, ndai wa gaw grai nan n hkru ai wa re, ngu zawn re ni amyu myu hte tinang gaw sharawt da ai hte, lu tawn da ai tinang a mying gumhkawng masat mung rai nga ai. Tinang hkum nan sha, tinang a mying gumhkawng lam hpe e tingkyang masat dip ai lam mung rai nga ai. Madu hkum sha, Madu a amying shingteng hpe e gumhkawng lam ni hpe, Madu sha dazik dip ai lam rai nga ai. N hkru ai wa mi rai rai, kaja ai wa mi rai rai, awng dang ai wa mi rai rai, hkrat sum ai wa mi rai rai, tinang a labau hpe tinang sha ka lajang ai lam rai nga ai. Tinang gaw masha man hta shing n rai, Madu hkum a ningmu hta gara masha zawn hku sak hkrung nga sa na kun? Lahta de tsun rai wa sai lam ni zawn sha, Madu hkum nan gaw sharawt lu mai nga ai re. Gara lam yan masa ni gaw tinang hpe mying kaja hkra, gumhkawng lam kaja ai hku sak hkrung lu na matu karum ya lu ai kun, ngu ai hte seng nna, kam karen ya mayu nngai. Amying masat dazik ngu ai gaw, npawt hku yu yang, tinang a laklai ai atsam ningtawn lam ni hpe marai langai ngai hpe e dut ai lam mung rai nga ai. Dai gaw tinang a bungli madu kaw rai yang rai na, bai tinang a ningbaw ningla wa rai yang rai na, bai tinang hkungga ai wa mung rai yang rai na, ngu zawn re ai, marai langai ngai hpe e tinang a laklai ai npawt gri madung akyang ni hpe e dut ai lam mung, tinang a mying hte masat ai dazik langai dip ai lam mung rai nga ai. Ndai wa gaw kam ram ai, n kam ram ai, ndai wa gaw myit san ai ngu ai masat dazik amyu myu hpe e, tinang a galaw sa ai lam yan, masa lam ni, shamu shamawt lam ni kaw na kalang ta, tinang a makau grup yin na masha ni gaw tinang hpe masat dat ai dazik mung rai nga ai. Masha ni hte asan brang, sadi dung ai hku matut mahkai tsun shaga u. Ndai lam yan ni mung tinang a mying gumhkawng gaw sharawt ai lam hta e ahkyak ai hku shang lawm ai masa langai rai nga ai. Masha law malawng hte asan brang tsun shaga lam, ngang gring ai tsun shaga lam, kam ram ai tsun shaga lam langai hpe e gaw sharawt lu na matu ra kadawn nga ai. Galoi mung tinang gaw laga masha ni a matu hpa ni lu galaw lu na kun? Laga masha ni mung tinang hpe hpa bai lu galaw ya lu na kun? Ngu hpe ginhka mu mada chye na ra nga ai. Kalang lang bungli magam hta mi rai rai, manaw manang ni a lapran hta mi rai rai, tinang a ntsa kam ai myit n mat mat na, ahkyak dik rai nga ai. Sup masa lam yan ni hta mung ndai zawn sha rai nga ai. Ja gumhpraw lu su lam sha madung da nna, tinang a mying hkrat sum na lam hpe n myit ai sha, sup masa lam langai sha galaw ai sup masa lam langai gaw, galoi n gawng dang nga ai. Madu sha mai kaja lu su na matu hte, gade myi man mung n yu ai masha wa gaw, sup masa lam hta mi rai rai, bungli magam dap kata hta mi rai rai, shinggyim uhpu uhpawng kata hta mi rai rai, law malawng gaw, shinggan de tawn da chye nga ga ai re. Dai gaw masha n si shi yang, mying si ai ni mung rai nga ai. Tinang a atsam ningja ni hpe ndau u, ngu ai hta gaw, tsawra ramma ni tinang a mying gumhkawng lam masat dazik kaja lu na matu, Madu hkum nan galaw la ra nga ai, tinang hta awng dang na masa nga ai lam n nga ai sha, tinang a kambau magang lam, hpaji bawng ring lam n nga ai hte sha gaw, tinang a mying gumhkawng kaja masat dazik n lu mai nga ai. Tinang gaw bungli shawk ai wa langai rai yang, tinang a shawk shawn laika pa hta, tinang a atsam ningja ni hpe e mai ndau kabang mai nga ai. Bai tinang gaw sup masa lam rai yang gaw, tinang a maga mi na sup masa rau galaw masha ni hte kamhpa lam hpe e gaw sharawt mai nga ai. Shada da sadi dung ai lam ni hku nna, tinang a mying gumhkawng masat dazik hpe lu la mai nga ai re. Dai na tsawra ramma ni, tinang a kambau magam lam hta e kungkyang hkra galaw shakut u. Ndai lam yan mung, tinang a atsam ningja, amying shingteng, gawgap lam hta e lu la mai ai lam yan langai mi rai nga ai. Masha ni gaw tinang a mying na ai hte, tinang a mai kaja ai shigan ni hpe e matup manoi sha na na matu, tinang maga ningtawn lam, san seng lam, awng dang lam, ging shalat lam ni hta ngang gring nga na ahkyak nga ai. Bai, tinang du taw nga ai ginwang kata hta mi rai rai, pukan magam lam shakut nga ai hpaji lam hta mi rai rai, kungkyang hkra, ningtawn hkra galaw shakut na ra nga ai. Masha law malawng a ningmu ni hta, tinang gaw shi hpe ngai zawn yu maya masha langai hku sha, masha law malawng a ningmu hta e sak hkrung nga mayu ai kun? Shing n rai, tinang a mying na ai hte, masha law malawng a masat shakawn lam ni hte, hkungga lam, kam shamyet lam ni hpe lu mayu ai kun? Dai rai yang, tinang a myit masat dazik hpe e, ngang ging hkra tinang a kambau magam lam hpaji langai hta e, ningtawn ai masha langai byin hkra shakut sa wa ga, ngu na mung n-gun jaw shadum mayu ai law. Bai na, mahkrum tup ni hpe e hkaja u, tsawra ramma ni lai wa sai ten na, tinang a awng dang lam ni, ya tatut awng dang lam a hpang hta e matut manoi hkan nang nna, du na ten ni hta mung, dai mahkrum tup ni kaw na kalang awng dang lam lu hkra shakut u. Laman a n awng dang ai mahkrum tup ni hte e hkrum wa ai nga yang mung, dai hkrat sum lam kaw na mahkrum tup la let e hkaja shakut hkawm sa wa u, ngu na mung n-gun jaw mayu ai. Bai, hpaji nga u, ngu ai hta gaw, tsawra ramma kanau sha ni, kambau magam lam law law ni hta e, hpaji gaw n nga n mai rai nga ai. Nyan hpaji mi rai rai, tsang hpaji mi rai rai, ra kadawn nga ai. Tinang a kambau hpaji hta e ra kadawn ai hpaji ni, hpring zup hkra, kungkyang hkra, gaw sharawt da ra nga ai. Dai zawn gaw sharawt ai shara hta, hpaji lam de seng ai sharin dabang ni, masat ya ai lamat ni mung, tinang a kambau hpaji lam hta e madi shadaw ya nga ai lam rai nga ai. Dai hpaji lam hte, tinang a mying kaja langai, gumhkawng lam langai gaw, sharawt la mai nga ai. Tinang a mying hpe gara hku dazi shakap na, ngu ai hta gaw, tsawra ai ramma ni, masha shagu hta e tinang hte seng ai mying gumhkawng shiga kaja langai gaw sharawt na matu ahkaw ahkang lu nga ga ai. Tinang a galaw ai lam, shamu shamat lam ni gaw, nang gara masha hpan re ngu ai hpe i madun ya nga ai re. Dai galaw sa ai lam ni kaw na, laga masha ni gaw tinang a mying hpe dazi shakap da ma ai rai nga ai. Ningbaw ningla mi rai rai, magam gun mi rai rai, tinang a magam bungli a ntsa, tinang a magam gun rau shada da a ntsa, sadi dung ai, kam shamet lam, lu ai lam ni gaw, nang gaw gap la lu mai ai mying kaja shiga ni rai nga ai. Bai magam gun langai hpe i kaja wa teng teng, hkrak madi shadaw ya dat lu ai lam ni mung, dai magam gun a gaw sharawt da lu ai mying kaja langai rai nga ai ngu kam garan dat let, ndai bat na ramma lamang hpe ndai gaw naw jahkring sai law. Ya matut nna buga shiga ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Jawng lung ladaw, 2025, 2026 ning ladaw na laika hpaji jawng ni hpe hpaw ninghtan wa sai hte maren, ya ten hta Putau ginwang kaw hpaw tawn da ai asuya jawng shagu hta e, jawng ma ni a matu textbook, laika buk ni jawng kaw nna n dut ya ai hta sha n-ga, shinggan hkan e mung textbook dut ai masha n nga ai daram rai taw nga ai majaw, ya ten hta jawng lung taw nga ai jawng ma ni, tsang madang textbook n nga ai a majaw, jawng lung laika hpaji sharin nga ai lam hta e grai nan yak hkak taw nga ai mabyin hpe, buga masha ni myi jan e de shiga jaw ai kaw na chye lu ai rai nga ai. Lai wa sai shaning ni hta zawn, ma ni hpe jawng ap ai aten hta, jawng tsang, lung na madang ni hpe shi a tan tsang hte tsang, dai ning jawng mying bang ai aten hta n lu dut ya ai a majaw, ya na zawn yak hkak taw nga ai re nga nna, Putau ginra masha langai mi tsun wa ai rai nga ai. Dai ning gaw maning na zawn, laika buk ni nbungli hte mung n htaw ya ai. Dai majaw, laika buk manu ni grai rawt ai. Shing rai jawng lung nga ai ma ni hku na mung, manu grai hpu ai majaw, ndai textbook ni hpe n lu mari lang ai. Bai, mawdaw lam ni mung, ya sha ya sha hten tsa pat taw nga ai a majaw, gun rai htaw ai mawdaw la ni mung, ndai jawng laika buk ni hpe kadai mung n kam htaw wa ai rai nga ai. Lai wa sai shaning hkan e kachyi pu gam nga ai gat dut ai ni kaw na, ndai textbook ni gaw, tsang langai mi a matu, subject hkum hkra ndai textbook ni mun manga a lahta de jaw ra ai. Ndai zawn rai mun manga lahta de dut taw nga ai rai timung, jawng ma ni nkau mi sha lu mari lang ai rai nga ai. Law malawng gaw, n law ai a majaw mung, n lu mari la ai jawng ma ni grau law taw nga ai. Shing rai, ya aten hta e gaw, jawng lung wa ai shata mi du wa ai rai tim, laika buk textbook dut ai masha mung n nga ai. Jawng nnan hpaw wa ai aten hta gaw, manu jahpu law law hte dut ya ai. Shanhte kaw nga ai daram hpe e dut ya ai rai timung, jawng ma ni law malawng gaw n lu mari la shi nga ai. Ndai zawn, textbook n lu ai jawng ma ni a kanu kawa ni gaw, Myitkyina kaw nna mari shagun na matu lajang ai rai tim, htaw wa htaw sa lam hta e grai jam jau nga ai hta sha n-ga, ginra shara kaw e jawng ma nkau mi hta e ndai textbook dingsa ni nga ai ni kaw na tam la nna, mari hpyi lang ai rai timung, ya du hkra jawng ma ni ndai textbook hkum hkra n lu ai a majaw, laika sharin ai lam hta dik hkra yak hkak nga ai. Dai hta n-ga, bala laika buk ni mung, Putau ginwang hta e dut ai ni n nga ai hta sha n-ga, nkau mi gaw Myitkyina kaw nna mai byin ai hku lang lang htet la ai lam hpe mung chye lu nga ai. Lai wa sai shaning ni hta e gaw, asuya jawng hta jawng sa ap ai ma ni hpe e jawng ap ai shani nan, tsang kaji kaw nna lahta tsang du hkra, textbook ni, bala laika buk, hkye dan, ball pen, pe dan, ra mara mahkra hpe e lang ta jawng kaw nna htuk ya ai lam hpe e chye lu ga ai. Rai tim, dai ning gaw hpa htuk ya na mung n nga ai madang kaw e rai taw nga ai re. Ndai zawn mabyin gaw, Putau ginwang kata na kaga myu mare kahtawng ningchyawn kaw du hkra, jawng lung taw nga ai ma ni hku nna, laika sharin ai lam hta, laika bala, hkye-dan bawpen ni n nga ai a majaw, yak hkak nga ai zawn, tsi mawan ni hpe mung, grai jep nna htaw wa htaw sa na matu, hkaw hkang n lu ai a majaw, na mare kahtawng hkan e tsi mawan n nga nna, machyi makaw law law hkrum taw nga ai lam hpe mung chye lu ai. Ndai Putau ginra gaw, hkawm wa hkawm sa yak hkak ai ginra langai mi rai nna, hkatung kaba wa ai hta sha n-ga, lanam da du wa shagu, yak hkak ai bum chying chyarang hkan na mare kahtawng ni lam ni hten za mat nna, dai Putau shara kaw nna htaw wa htaw sa galaw na pyi laja lana yak hkak jam jau nga ai lam hpe, Myitkyina jan ni shiga dap kaw na chye lu ai rai nga ai. Matut nna, Jinghpaw mung daw rai nga ai Hpakan myu gaiwang hta lawm ai wara zup kahtawng hta e mung ya ten hkyak hkyak, dumsu nga ni hta e amying n chye lu ai htaukdang ana langai mi byin pru ai a majaw, ginra masha ni tinang a dum nta kaw dang di dang dep ai mahte rem tawn da ai dumsu nga ni gaw, hti shadang 200 ram ya ten hta si sum mat ai lam hpe chye lu ai. Ndai ginra masha ni gaw ya ten hta e hpyen koi yen hkawm ra ai a majaw mung, bum maling mara de hprawng sit hkawm ra ai aten ni hta, mare kata kaw ngam taw nga ai u a dumsu nga ni gaw lai wa sai May shata htum wa maga kaw na ya ndai June shata htum wa de maga du hkra shada da ana zinli byin nna machyi si jawng mat ai hpe chye lu ai. Ndai dumsu nga kaji kaba ni gaw shada da ana zinli kap nna mayu machyi ai ana zinli ni byin ai hpang, ba kalawp nna si mat wa wa re ai hpe e, wara zup ginra hte e ni htep ai kaw na tatut mu grup ai mare masha langai mi Myitkyina jan e de e ya na zawn tsun ai rai nga ai. Dumsu nga ni gaw kaji kaba nga yawng byin ai, byin ai hte n loi ai si ma ai, nau shamu shamawt ai lam n nga ai hpang hka tam ma ai, hkrit mi na yang dai dumsu nga gaw si mat ai. Kaga mu mada ai mabyin lam ni gaw kaga gaw n mu ai. Dai dumsu nga hpe yu dat yang, mayu machyi ai, jahkru ai, zawn re ai hpe sha gaw lu masam maram lu ai, nga nna ginra masha langai hku na shiga jaw ai hpe chye lu ai. Wara zup mare hta e dum nta 380 ram nga ai mung masha ni gaw, tinang a dang di dang dep ai hku kan bau bungli a matu rem tawn da ai nga dumsu ni gaw, yawng pawng yang e hkying kaba ram nga nga ai hta, ya ya mying n chye ai ana zinli a majaw, ndai shata mi a jan laman hta dumsu nga ni 200 jan ram gaw si sum mat ai chye lu ai, ngu ai shiga ni hpe Myitkyina jan ni kaw na chye lu ai lam, buga shiga tsun ndau ya lam hpe ndai kaw naw jahkring sai law. Ya matut nna, Julia Ndawng Ja Ing shapoi ya na, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la lu na ga ai law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yu ngwi shadang, Alam Tu Ja mahkawn dai, Ja Jet Lam ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Sawbung Jau Ginwang Banggaw Htinu mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Mangwi mare Saint Patrick nawku jawng wang na, hpyen yen kyem kaw shanu nga ai Angela Nhkum Bawk Ja kaw nna, chyeju madu Wa Jau Rimun Lazum La Di, Karai Kasang a magam lam hta kangka sadi dung let, gun hpai ap nawng nga lu ga, hkawm sa ai lam shagu hta, Wa Karai Kasang galoi mung bausi makawp maga ya nga u ga matu, myit dum let kyu hpyi shakram dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Palana Ju Ginwang, Rosna mare kaw shanu nga nna, ya Miwa mung htingshung kaw du nga ai, Ana Tingrin Lu Awng kaw nna, shawng de Waimaw Ju Ginwang, Sut Yang mare kaw shanu nga ai ten hta, n nga mat wa sai, Chyinghkai nu Maria Jap Kaw Ing nga wenyi, ngwipyaw ai sumsing mungdan hta ban sa ning ngai nga lu ga hte, ngam nga ai anhte kashu kasha dum nta masha ni, myit shalan shabran hkap madat la lu mi ga matu nga nna, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Mungmau Jau Ginwang, Goi Kahtawng, Zaibiyang mare kaw shanu nga nna, ya sumtsan de du nga ai Francisca Jangma Bawk Ja kaw nna, Manmaw Gugu Daw kaw shanu nga lai wa nna, ya majan a majaw, htasit yen hkawm nga ai Wadim Jangma Tang Gun, Ludim Dashi Lu Ja, Htangji Jangma Kai, Moidim Jangma Hka Nawng, dum nta masha ni yawng, du nga ai shara hta Karai Kasang a chyeju hte ngwipyaw hkam kaja let shim lum ai chyeju ni hkam la lu mu ga matu nga nna, kyu hpyi ya dat ai lam mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn dat nga ai. Zaubung Jau Aseng, Banghkung Yang mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Miwa mung Hkunghkaw kaw du nga ai, Rita Pau Sang Bawk Pa kaw nna, lai wa sai ten ngai hte rau sha magam bungli galaw lai wa nna, ya ten myu hte mungdan a matu shakut shaja nga ai, Lahtaw San Awng ngwipyaw hkam kaja ai hte mungdan magam bungli lam hta myit n daw n hten ai sha, gun hpai shakut nga lu ga, Karai Kasang bausin makawp maga ya ai shingnip npu hta galoi mung hkawm sa nga lu ga matu hte, RVA magam gun ni yawng, myit ngwi simsa let madat hkam la lu mu ga matu nga nna, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa gaw, Ja Jet Lam ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Ram lata chyinghka lam nga, gyip ai chyinghka lam nga, lam gara hta hkawm nga ai kun? Dam lata lamaw kaba, hten bya na a npawt shara, tsawra myit hpe shingyu de tawn nna, shinggyim myit marin ai lam ni yawng hpe tawn da let, wenyi asak jan mau, lu hkra hkyi ba li li gun hpai ra, ja jet lam gaw gyi la nga. N dum jawng gumrawng ngat nga, kabu kanau jasam tai ra, lam kaba hta hkawm ai ni hkam sha, hkam sharang shagrit shanem, pyen wa hte hkuhkau nga ra, hpunau shada karum shingtau ga, shinggyim myit marin ai, dinghta sutgan tawn da let, wenyi asak jan mau, lu hkra hkyi ba li li gun hpai ra, ja jet lam gaw gyi la nga. Dam lata chyinghka lam nga, gyip ai chyinghka lam nga, lam gara hta hkawm nga ai kun? Dam lata lamaw kaba, hten bya na a npawt shara, tsawra myit hpe shingyu de tawn da, shinggyim myit marin ai lam ni yawng hpe tawn da let, wenyi asak jan mau, lu hkra hkyi ba li li gun hpai ra, ja jet lam gaw gyi la nga. N dum jawng gumrawng ngat nga, kabu kanau jasam tai ra, lam kaba hta hkawm ai ni hkam sha, hkam sharang shagrit shanem, hpyen wa hte hkuhkau nga ra, hpunau shada karum shingtau ga, shinggyim myit marin ai, dinghta sutgan tawn da let, wenyi asak jan mau, lu hkra hkyi ba li li gun hpai ra, ja jet lam gaw gyi la nga. Shinggyim myit marin ai lam ni yawng hpe tawn da let, wenyi asak jan mau, lu hkra hkyi ba li li gun hpai ra, ja jet lam gaw gyi la nga. Ja jet lam gaw gyi la nga. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.